Palabras, vocabularios que se utilizan en clase. Ñe'ẽndy mbo'ehaokoty rehegua. Mbo'ehao, escuela, colegio, instituto. Mbo'ehaoguasu, mbo'ehaovusu, universidad. Sãmbyhyhára, director o directora. Mbo'ehára, profesor, maestro, maestra, profesora. Temimbo'e, alumno o alumna. Mbo'esyry, grado, curso. Ary o ro'y, año. Mbo'epy, lección. Mbo'e, enseñar, instruir. Kuaaha'ã, estudiar. Mbo'erã, asignatura. Mbo'epy, lección. Irũ, compañero, compañera. Aranduka, libro. Ñe'ẽryru, diccionario. Kuatiahai, cuaderno, carpeta. Kuatiañe'ẽ, libro, carta, escrituras. Apykahai, pupitre, escritorio. Mbojojaha, regla. Arange, fecha. Haiha, lápiz, viromes, lapicera. Mbogueha, borrador. Ogykehai, pizarra, pizarrón. Techapyrã, tembiacharã, ejemplo. Aranduchauka, examen, prueba, evaluación. Moñe'ẽ, leer. Haihára, escritor, escritora. Jesareko, atender, fijar, observar. Papá, contar, en este caso los números. Mombe'u, narrar, contar, relatar. Porandu, pregunta. Mbohovái, respuesta.